Antara komponen yang penting dekat sebuah gaming setup selain PC gaming tu sendiri ialah dia punya monitor. Tak ada guna korang guna PC yang ada 3090 dekat dalam dia, tapi monitor yang korang guna tu cuma 60fps 1080p. That's why dalam video ni saya akan review sebuah gaming monitor 32 inci 165Hz refresh rate dengan resolution 1440p dari Cooler Master. Sebab saya rasa monitor ni memang sweet spot untuk gaming dan juga productivity. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi. Jom! So ni dia gaming monitor dari Cooler Master GM32FQ. Sebuah gaming monitor yang guna resolution Quad HD 2560x1440p yang guna IPS panel 165Hz refresh rate dengan 1 milliseconds response time. Personally saya rasa monitor 32 inci ni macam sweet spot juga untuk gaming dan juga productivity disebabkan obviously screen size dia yang besar kan. Tapi satu masalah dengan monitor 32 inci yang 1080p ni, which is dia punya individual pixel dia tu akan jadi lebih noticeable. Kalau kita guna 1080p dekat 24 inci ataupun 27 inci, mungkin korang tak notice sangat kan setiap pixel yang ada dekat screen. Tapi bila dekat screen yang bersaiz 32 inci, tu bermaksud yang pixel dia ialah kena stretch kan, jadi makin besar, makin noticeable. Tapi bila kita guna 1440p punya resolution, masalah tu akan settle. Even dekat screen bersaiz 32 inci pun korang tak nampak sangatlah dia punya pixel tu. So bagi saya dia just nice. Untuk Cooler Master GM32FQ ni dia flat display, dia bukan curve display. Lepas tu dia punya bezel pun slim. Combo pula dengan side profile yang nipis ni, memang monitor ni nampak sleek gila lah. Dan display ni juga guna anti-glare coating untuk elak reflection ataupun silau dari cahaya lain. Out of the box, semua benda dia dah bagi, termasuk semua kabel yang korang boleh imagine. Lepas tu dia juga bagi kita satu stand yang senang nak pasang. Cuma dekat stand ni dia tak ada quick release mount, jadi kita kena guna skru biasa dekat dia punya VESA mount. Macam saya cakap tadi, refresh rate untuk Cooler Master GM32FQ ni ialah 165Hz. Dan dia guna IPS panel dengan peak brightness 400 nits. Jadi dia support HDR 400 untuk korang yang suka tengok konten HDR. Selain tu, monitor ni juga datang dengan 95% DCI-P3 color space. Jadi dengan sedikit tuning, korang boleh gunalah monitor ni untuk editing ataupun untuk color grading. Masa saya test dia untuk main game, saya guna GPU Nvidia dan Cooler Master GM32FQ ni dia ada AMD FreeSync Premium Certification. Tapi diorang claim untuk G-Sync pun dia akan support juga walaupun dekat dalam monitor ni tak ada G-Sync punya modul. Dan overall memang saya tak ada notice any screen tearing masa saya guna dia, jadi saya boleh kata yang claim yang Cooler Master cakap tu betul lah. And then untuk image quality, of course lah macam yang kita expect dari sebuah monitor 1440p lah kan. Dia crispy, lepas tu detail even dekat size screen 32 inci. Apa yang menarik dengan monitor ni is that bila kita lock dia punya refresh rate kepada 120Hz ke bawah, kita akan dapat 10-bit color space. Tapi bila kita guna 120Hz ke atas, kita cuma akan dapat 8-bit color space, 8-bit. Jadi untuk user biasa dan untuk saya sendiri, benda ni dia tak efek apa-apa lah kan. Dia tak ada manfaat sangat. Tapi info ni mungkin berguna kepada video editor dekat luar sana yang edit footage 10-bit color. Jadi korang boleh gunalah monitor ni untuk edit footage korang tu dengan syarat korang kena lock dia punya refresh rate. Saya perasan banyak kali saya buat tangan macam ni kan, saya gerakkan. Jadi saya minta maaf. And then satu lagi benda yang penting juga bila kita nak pilih sebuah monitor yang high refresh rate ni ialah dia punya motion clarity. Kalau korang beli monitor yang high refresh rate, belum tentu image yang korang akan dapat tu dia sharp, dia clear. Contohnya macam VA punya panel. Okay, VA punya panel ni dia known tu ada isu macam screen tearing, lepas tu dia ada ghosting. Yang ghosting ni lah yang menyebabkan image tu nampak blurry, nampak tak sharp. Jadi refresh rate tu tinggi, tapi image yang korang dapat tu still dia tak clean lah, dia tak sharp. Dia akan jadi macam ada ghosting lah. Tapi untuk panel IPS, at least panel yang ada dekat dalam GM32FQ ni dia macam dekat tengah-tengah. Untuk isu screen tearing tu macam saya cakap tadi memang tak ada masalah. Untuk ghosting pun boleh kata sangat-sangat bagus. Dia punya ghosting tu memang kita betul-betul kena cari baru boleh nampak. Tu pun bukan selalulah, dia agak random tapi dia tak kerap berlaku. So saya nak cakap ni the best gaming display pun tak juga, sebab ada certain times tu ghosting tu ada, tapi memang boleh kata sangat hampir nak jadi the best gaming display dah. Korang boleh dapatkan Cooler Master GM32FQ ni dengan harga sekitar RM1,999 dan walaupun Cooler Master sponsor video ni, apa yang saya akan cakap ni ialah pendapat jujur saya based on
produk ni sendiri tak ada kaitan dengan brand. Dan dengan price tag RM1,999 plus minus, jujurlah saya cakap, ada je option lain yang korang boleh pilih. Tapi adakah option yang lain yang lagi murah tu boleh deliver gaming performance sebagus GM32FQ ni? Yang tu persoalan dia. Ni bukan pasal brand, yang tu korang kena faham. Ni just pasal performance panel yang ada dekat sesebuah monitor tu. Dan panel yang ada dekat dalam GM32FQ ni bagi saya sangat bagus. Full stop. Dan sebelum ni pun saya dah pernah guna monitor 32 inci 1080p, monitor 32 inci 2K resolution dan monitor 32 inci 4K. That's why saya boleh cakap yang 32 inci 2K resolution ataupun 1440p ni ialah sweet spot untuk gaming dan productivity. Plus ialah kita dapat refresh rate yang tinggi. And then kalau nak compare pasal refresh rate, ada je monitor yang lagi murah macam saya cakap, tapi memang dia tak boleh nak deliver performance macam yang panel yang ada dekat GM32FQ ni, at least dari segi ghosting tu lah. Sebab bila ada ghosting dekat display korang, dekat monitor korang, lagi-lagi korang main game yang kompetitif, memang benda tu mengganggu lah. Dia akan nampak blur. Tak kisahlah korang dah tutup motion blur sekalipun, korang dah buat macam-macam, dia still akan ada juga masalah ghosting. Yang tu dia tak boleh elak bila dia guna panel yang tak berkualiti sangat lah, tak bagus sangat. Saya harap video ni membantu. Kalau korang suka video ni, korang boleh tinggalkan like dan jangan lupa untuk subscribe dekat channel YouTube Mona Lisa kalau korang belum subscribe lagi, dan tekan ikon loceng dekat bawah tu. Jadi saya cakap terima kasih sebab tengok video ni sampai habis. Itu sahaja dari saya, Adli, di channel YouTube Mona Lisa. Bereboh. Jumpa lagi.